Jhâ' pang-ghâmpang nudu orèng azina. Mon saompama bâdâ rammè berita tentang nèka, sampèyan jhâ' sampè' termakan menjadi korban pemberitaan-pemberitaan sè nga' nèka. Bâbâ jhâ' parcajâ. Karena bisa jadi orèng nèka orèng munafik sè menyebarake fitnah, sè untuk menghancurkan nama baik seseorang. Kadang-kadang pajhât orèng nèka carana menjatuhkan orèng nèka pajhât bânnya' carana. Mola bi' pèssè ta' ghellem. Bi' pèssè ta' ghellem, bi' jabatan ta' ghellem. Pastè cara terakhir bi' rèng binè'. Congo' wis, jebakan-jebakan kabbhi nèka. Jebakan-jebakan kabbhi nèka rèng binè'. Bahkan mangkèn nèka dengan sengaja bâdâ orèng binè' sè raddhin. Raddhin, mapan, ngodâ orèng sè ta' bisa kompromi. Èberri' pèssè, ètola'. Èberri' jabatan sè strategis, ètola'. Dhâggi' èjhâjhâl bi' orèng binè', èrayu kennalan. Mon dâ' kiai tanya hokom. "Bagaimana, Kiai, hukumnya saya ini, anu, punya masalah?" Jawab, "Oh iya, Kiai, alhamdulillah saya sudah merasakan ketenangan, Kiai." Marè sanèka pon ètanya'aghi, "Sampèyan siapa?" Can kiai, "Saya ini janda, Kiai, punya anak satu." "Oh, Masya Allah. Ya, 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 ya. Saya doakan mudah-mudahan cepat mendapatkan jodoh, ya." Wis, marè sanèka. 2 arè ta' telpon, kiyaèna bingong. Adâ' tanya, dâ' jiyâ, jhâ' biyasana tanya. Nelpon, marè sanèka molaè pon. Kodhungnga pè-apè paghâghâr. Nèka tipu dayana mereka. "Oh, maaf, Kiai, kerudung, anu, jatuh." "Oh, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Nggak apa-apa." Molaè pon. Molaè onyu-obun senneng, marè sanèka pè-apè kamancènganna ta' èpasang. "Oh, ya Allah, Kiai, maaf ini, anu, ndak kelihatan saya, anu." "Ya, ndak apa-apa." Hari berikutnya, pon molaè vulgar wisan. Mangarah dâ' ka, napa, pornografi, amponan. Molaè ta' kodhungan, molaè ana' kaosan tok, sampè' èbukka' kabbhi, akhir screenshot, Pak. Mona kiyaèna bâdâ ghâriyâ. Screenshot, screenshot, screenshot. Sebar. Bahwa kiai fulan bi' fulan ngomong bi' rèya, anu, madâ remma' mara. Jhâjhâl, eh. Kan jhâ' mangko kan ta' ghellem ètelpon rèng binè'. Iyâ, iyâ, rèya engko' tako' merawasè. Nèka orèng-orèng sè berusaha untuk merusak citrana orèng nèka tetep bâdâ. Orèng hasud nèka pastè bâdâ. Orèng mola nga' nèka harus sadar. Nèka pon bânnya' kejadian korban-korban dari tokoh masyarakat sè èpasanèka nè. Serangan-serangan bi' orèng binè' nèka. Screenshot kabbhi, nama bâ' paddhâng mon apa. Cè' sè screenshot dâ' iyâ. Sabâ' neng media Facebook, sabâ' Instagram. Bâ'ân mon ta' majâr pèssè sabherri', sabherri', sabherri' yâ. Èsebbhâr bi' engko' adâ' roma. Masè èberri' pèssè tetep èsebbhâr. Salaghi kalèngan pèssè. Dâ' iyâ. Iyâ, mon la ngajhi-majhi, anu, rè la tokoh masyarakat kan la po-seppo la adâ' sè, adâ' penggemar ma' Ji Busro. Adâ' penggemar, ya, adâ' fan, fan berat aro ta' adâ'. Nah, nèka bahaya daripada menuduh berita palsu, menuduh zina. Hukum bâdâ nyamana haddul qadzaf. Nèka bâdâ lebih lanjhâng, lebih jelas insyaallah keteranganna. Nah, dhâddhi jhâ' sampè' napa, ro'-noro' ngaranèn orèng azina. Karena nèka bâdâ hatta. Neng dhunnya, akhirat, oh, ya lebih berat. Lebih berat. Nah, wallahu a'lam bishawab.